Tumben diem aja. Ada apa, Bang? Bang, sekarang jarang orang ngawinin kambing ya. Apa gara-gara si Beken udah loyo? Lu aja kawin sendiri sana. Ah, mana bisa si Beken loyo. Saban sehari gua kasih telur sama madu. Dek nyanyi lu ah. Murah kok, Bang. Cuma nyanyi kok. Nyanyi-nyanyi kok nggak punya bojo, punya bini, lu bilang. Gitu aja ngambek. Bang Mamat kan belum tua. Bang Mamat kan belum tua ya? Iya. Wong cuma nyanyi aja kok. Deh, latihannya berhenti dulu ya. Iya. Ntar panitianya datang, kan kita udah enak. Betul. Ah, bener kan dia datang? Wah, ada tamu, Bang. Iya, tamu gue juga tahu. Mau beli kembang barangkali, Bang. Beli kembang pale lu. Ini panitia nih mau kasih duit. Lu doyan duit nggak, Bang? Oh iya. Giliran duit aja gue. Iya. Iya dong, Bang. Salam. Kabarnya? Baik, baik, baik. Ini, kenalin. Ah, iya. Wah, lagi latihan nih. Iya, supaya lancar mainnya. Bagaimana? Udah siap semuanya? Siap, siap, udah siap. Mudah-mudahan bisa bermain lebih baik lagi. Maklum, ini untuk menghibur turis-turis asing yang nginep di hotel. Insya Allah, saya pesen wanti-wanti anak buah saya. Ya kan? Iya. Ayo di dalam aja yuk. Asik. Kita mau main di hotel. Makanannya enak. Tapi ojo nyolong sendok. Enak aja lu nyolong sendok. Harus ngambil asbak. Wah, tambah parah gue. Bang, duduk, Pak. Terima kasih. Oh ya, ini ada tambahan uang muka 1 juta lagi. Berarti Bapak sudah terima 1,5 juta. Sisanya 1 juta lagi, saya bayar setelah pementasan, oke? Kok cuma 1 juta? Bukan 1,5 juta? Kan panggilannya 3 juta. Ya, abang bego amat. Kan yang gopek buat komisi, Bang. Abang lupa. Oh iya, gua lupa. Abang lupa sih orang. Iya, iya. Kalau begitu, silahkan Bapak teken di atas kwitansi ini. Kok 4 juta? Kan panggilannya 3 juta. Saya jadi nggak ngerti deh. Ya, abang bego lagi deh tuh. Kan yang 1 juta buat beli paslin, Bang. Biar jalannya licin. Oh iya, gua lupa. Ya. Model sekarang. Abang Telmi. Iya, iya. Baik kalau gitu, jangan lupa minggu depan. Dan usahakan, Pak, jangan sampai telat. Beres. Anak buah saya suruh tepat waktu. Iya. Tapi abang ikut kan? Ya enggak, semua saya suruh si ini. Siapa namanya? Si Jantuk, ya. Oh, iya. Yang penting beres. Pokoknya beres sudah. Oke, kalau begitu sampai minggu depan. Iya, terima kasih ya. Duitnya. Duit dari mana? Hah? Duit apaan nih? Duit persekot main gambang minggu depan. Hah? Duit ngamen? Oh, udah, mendingan lu pegang sendiri aja dah. Apa sih, Nyak? Ogah, duit ngamen panas. Panas nih. Emangnya api? Lu kolot bener sih, Nur. Kagak deh, kagak. Tahu nggak? Dulu nyanyi dilarang sama kakek nenek lo. Jadi panjak lenong atau gambang. Sekarang malah lu pade. Ah, kagak dah. Nyak, tar dulu, Nyak. Nyak. Kalau begini, gimana ayah bisa maju? Bagaimana budaya Betawi bisa lestari kalau begini? Hah? Iya nih, Nyak nih. Paye. Masa kita usaha kayak gini kagak boleh? Daripada kita nipu. Iya. Udah deh, lu mesti tauin, emang nyak lu begitu. Namanya juga orang dulu. Tapi Babe terangin dong minyak biar dia ngerti. Ah, emang duit ngamen nggak halal? Ah, udah deh kalau begini, males ngapa-ngapain. Duit gue. Ah, kacau. Halo. Ya, Pak. Ini. Cepetan. Ya, Pak. Nih, duit lu serahin si Jantuk. Ya? Ya, Pak. Suruh pegangin buat anak-anak pemain gambang. Ya, Pak. Biar semua dia yang atur deh. Loh, lah apa Bang Mamat nggak ngawasin anak-anak main, Bang? Nggak usah, dia udah ngerti, ya? Iya, Bang. Cepet sana sampein. Ingat pesan gua tuh. Iya, Bang. Tumben, diem aja. Ada apa, Bang? Bang, sekarang jarang orang ngawinin kambing ya. Apa gara-gara si Beken udah loyo? Lo aja kawin sendiri sana. Ah, mana bisa si Beken loyo. Saban sehari gua kasih telur sama madu. Bukan. Kalau emang udah nggak ada lagi yang ngawinin kambing, lebih baik si Beken dijual aja, Bang. Kita beliin kambing perempuan, kan bisa beranak, Bang. Ngomong seenaknya aja lo. Lo aja gue jual, mau lo? Mau lo gue jual? Nggak mau, Bang. Zaman sekarang zaman kemajuan. Kambing, sampi, nggak usah kawin, tapi bisa beranak. Lah, kok bisa begitu, Bang? Kawin pakai apa? Pakai jarum. Lo lihat no, hah? Sampinya Bang Rojak. Kagak kawin-kawin beranak terus. Ntar lame-lame orang bisa begitu dong. Ya bisa jadi. Ntar tuh anak bapaknya siapa dong? Pak Jarum. Oh, ah, gelap. Emang gue pikirin. Keramat apa di Kali Angke? Sayur bayam saya tumisin. Jimat apa yang empok pakai sayang? Jimat apa yang empok pakai? Siang malam empok saya tumisin. Tumisin apa tangisin ya? Ah, tumisin aja. Dedereng. Assalamualaikum. Nah, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang gue budeg. Nah, lu kebenaran lu datang. Iya, Pak. Katanya lu pinter ngurut. Coba urut kepala gua, leher gua. Iki urusannya apa toh kok tahu-tahu suruh mijet? Urusan belakangan, yang penting lu ngurut dulu. Kalau kata emak gua salah bantal apa katanya? Duh. Yo Aduh. bantalan karung wae. Wae, wae, ayo pijit aja. Kagak enak amat urutan lu. Kak ini nih, ini sini nih, sini nih. Oh. Golek gratisan. Golek sih gratis, wah yang kulit aja bayar sini mah. Golek, golek. Au ah, gua nggak ngerti. Golek itu cari itu loh Bang Jantuk. Iya, tapi di sini nih, ini. Ini lu kagak enak amat pijitan lu. Katanya capek piye toh kok bingung ke ah. Iya lu mijitnya agak enak. Gede ya. Putus, patah, mencret, gila, gila. Bukan begitu. Lu bagaimana sih katanya pernah ngurut? Lah ya itu enak toh. Ya bukan begitu caranya nih. Kalau katanya sakit leher, nih dipencet ini nih, nih. Nih. Nih, tuh, tuh. Tuh. Tuh, ya kan? Ya. Itu. Tuh, ini diuyek-uyek, sini. Tuh, tuh. Sini loh, Bang. Di sini nih. Nah. Nih, tuh. Tuh, ya kan enak kan? Sini, Bang. Ini. Capek kok, Bang. Lah jadi ya jadi keenakan lu. Lah gue yang minta dipijit, jadi parahan lu penyakitnya. Lah kan gantian. Ya. Ada apa lu ngomong-ngomong, mari? Nganu. Disuruh Bang Mamat nyerahin duit buat Bang Jantuk. Lah, ini duit selain gua emang dia agak mau pergi? Enggak, ini suruh Nyerahin anak-anak main gambang. Teman-teman. Oh, gua yang ngatur. Heeh, Bang Janto yang ngatur, soalnya Bang Mamat nggak bisa ikut. Bisa masalah itu mah gua. Kalau urusan ngatur duit mah rada apal sama gua mah. Ini udah duit ini. 1,5 juta. Oh, nggak bohong lu kan? Yo enggak toh, Bang. Ntar lu udah pirit duluan lagi. Ora wani toh aku. Ah. Jangan, nggak boleh. Oh, bener. Akeh ya. Bener, banyak. Akeh duit. Banyak itu loh. Iya, banyak. Lah yo akeh. Ya. Ya, bilangin Bang Mamat, urusan duit beres gue yang ngatur. Ya, Bang. Ya, ngomong-ngomong lu kagak makan dulu. Mangan. Iya. Bang. Mangan apa? Ya, gue juga belum makan tadinya. Oh, Bentar aja. belum makan kok nawarin orang. Ya, sekarang gini aja dah. Nih. Nih lu pegang 30 nih buat ongkos. Ya. Iya. Kok cuman 30 toh, Bang? 30. Lah iya 30 kok cuman 30. Ya, udah bagus. Lu kan dia ilah saudara kagak, anak kagak, bini kagak, kampung kagak. Segitu juga cukup. Nah, itu kan banyak. Jadi nggak cocok nih sama lu 30. Kurang nih. Nih, lu gua ambil 20 lu, jadi lu 10 aja. Cocok kalau begini mah kali kan. Kok malah nemen toh. Wah. Aku ya udah aku pulang dulu. Udah dikasih 30 kagak cocok yang 20. Gua ambil baru terima. Rezeki. Woles di sini Garuda. Mudah-mudahan ngimpinya juga lain kalau megang duit mah. Dik. Sidik kok nggak ke rumah sakit? Enggak, Sidik nunggu rumah. Lagian tadi di sekolah Sidik ulangan. Dik, ntar kalau emak pulang, bilangin ya. Mpok Aisyah pengen ikut besuk. Jangan nggak dibilangin ya. Iya, Pok. Ayo, Jo, kita main lagi. Aduh. Aduh, maafin gue deh. Gue nggak sengaja. Maafin gue deh. Gue nggak sengaja. Anjol, kenapa lo? Hah? Lu, kok sampai berdarah begini jidat lu? Siapa yang ngajak begini nih? Hah? Sidik. Anak setan. Lu apain anak gue ini? Hah? Jangan lu apain? dong, kasihan. Ah, udah jangan ikut campur. Jangan dong, Lu lihat dong nih, anak gue jidatnya sampai berdarah begini.